Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, happy birthday, tatay. Kantahan si Lolo, kanta. Kanta si Lolo. Happy birthday to you. Carl. Dali. Picture, picture. Kuya. 1. 1, 2, 3. Yon. Kaway na rin, kaway. Kaway na rin, kaway. Siyempre, kasama ako dito. Ako yung ano eh. Diba? Yan. Masyado marami yung bisita ni tatay. Ang dami, oh. Hanggang dulo. Kita. Picture si Lolo, si Captain, saka si Miguel, sila tatlo. Game, game. 1, 2. Yan, oh. Kuha na po. Nandito pa ako kanina, tay. Sa pa, tay. Sa pa. Kuha pa. 1, 2. Ay, Kuya Butel. Sabon. Yan. Tingin. Tay. Waki, tay. Di ba?